Atu caan cu family chungkhar kong he pehtlai in fale hna nih nulepa cungah chiah dingmi ṭuanvo kong kan ngeihnak caan a si ta rih lai. Nulepa hna cu Pathian lamkaltu kuzale an si. Fale hna bawmtu zong an si caah nulepa bia kha upatnak in ngaih ding a si. Nulepa upat cu chansaunak a si. Exodus a ngan 20 a hme 12 ah a chimmi cu nan nu le nan pa kha upat hna u. Cuti nan tuah ahcun Bawipa nan Pathian nih aan pekmi hna ram ah hin saupi nan um lai, a ti i Ecclesiastes a ngan pathum a hme pahnih in 12 zongah nulepa upat awk a forhfialmi kan hmuh. Fale hna khamhnak nan si nakhnga caah nulepa biachahnak kha ngai u law tuah u. Zeicahtiah pa cu fale nih upat pek dingah Pathian nih a sermi a si. Nu biachahnak kha lak in pale bia kha fale caah a fehter. A nu a upat i a thangṭhatmi cu sui le ngun khon bantuk a si lai. Thla a cam tikah ka ngaihpiak lai. Nu le pa a upat i a thangṭhatmi cu an chan a sau lai. A pa bia a ngaimi cu a pa lungthin hnemhtu a si lai. Pathian a ṭihmi cu nu le pa kha a upat i amah kha vawlei ah a rak chuahtertu pa hna sinak in amah nih a herhbaumi vialte a ṭuanpiak lai. Na pa kha rian in siseh, hmurka in siseh, lungsaunak in siseh upat in thangṭhat tuah. Cuticun pa sinin laksawng na hal i na halmi laksawng na nunnak dongh tiang hmuhter dingah a si. Pa nih thlacampiaknak cu fale hna chungkhar peh kha a fehter. Hi Baibal caang nih nu le pa upat le ngaihnak ruangah a santlaihnak a langhter. Nu le pa bia ngaih cu limhang a siter. Ka fapa, na pa cawnpiaknak cu ngai law na nu ṭhithruainak cu hlaw hlah, zeicahtiah na lu caah aa dawhmi pangpar ṭhirual an si lai i na hngawng caah pumṭek ṭhi an si lai. Phungthlukbia a ngan pakhat a hme pariat in pakua. Mithiang Paul zong nih nu le pa kha upat pek dingin fale hna nih ṭuanvo an ngeihnak kong a tanglei bangin a cawnpiak. Ngakchia hna, nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si i a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Na nu le na pa upat hna. Cuti na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai. Efesa a ngan paruk a hme pakhat in pali tiah biakamnak he pehtlaimi nawlbia panganak a si, a ti. Fanu fapa hna cu ngakchia Jesuh Bawipa kha zohchunh awk a si. Ngakchia Jesuh cu nu le pa hna kha upat le ngaihnak kha Baibal ah a tanglei bantukin roca a ṭial. Cuticun Jesuh cu an sinah Nazareth khua ah khan a kir i a nu le pa kuttang ah nawlngai tein a um. Jesuh cu pumlei in siseh, fimnak lei in siseh, a hung ṭhang i Pathian hmai le minung hmaiah mithmai ṭha a hmu. Luka a ngan pakhat a hme 51 in 52. Nu le pa bia ngaihnak cu fimnak a karhter i limhang a karhter hrimhrimmi a si. Persia siangpahrang Frederick the Great cu a ih lai ah aa hngilh kho lo i a vengtu ralkap pa kha cauk pakhat rak ka pe tiah a hal. Asinain lehnak pakhat hmanh a um lo caah a thin a hung i naihniam tein ṭuanvo a lami a vengtu ralkap Ziathan umnak lei a va zoh tikah aa hngilh kha a hmuh caah a thin a hung chinchin. Cu ralkap pa cu cabuai cung a kut a chiah i aa hngilh. Cabuai cung zongah bawlpen pakhat le a ṭial liomi pakhat a hmuh i aa lak i a rel tikah a nu sinah a tanglei bangin a ṭialmi kha a hmuh. Ka nu, na fapa, tuzaan hngilh ka duh tuk, zeicahtiah ka ih lonak zan a tam caah a si. Hi ni hna ah na fapa ṭuanvo lak ni a si lo nain tangka hmuh duh ah ka hawi ralkap hna ṭuanvo kha ka lakpiak hna. Hi bantuk a hlei in ka hmuhmi tangka in pei ka nu sin kaan kuat cu tiah a ṭialmi a donghter rih lomi ca pakhat a rel caah siangpahrang pa cu a nu cungah aa lawm thiammi fapa fim cungah a theihthiampiak i hlau loin a khaan ah a kir ṭhan. Amah khaan a phak tikah sui tangka thongkhat kutsum khat kha aa lak i a vengtu ziten a ihnak khun cungah a chiahpiak. A nu kha a upat i a dawmi hi a vengtu pate cu hi hnu ah buchohci zitan a rak si tiah kan theih. Fale hna cu nulepa kha upatnak, nulepa bia ngaihnak hleiah nulepa nih harnak an ton caan ah le nulepa an tar tikah zohkhenh ṭhan ding ṭuanvo zong an ngei. Nulepa bawmhnak thluachuah kha philh lo ding a si. Mithiang Rose of Lima cu nulepa ṭhathnemnak a theimi nu pakhat a si. Amah i a rummi a nulepa hna cu an siphuayi a rawk i harnak an rak ton lioah amah cu inn pakhat ah chun le zan he thaba ngaiin rian a rak ṭuanpiak hna i nulepa ṭhathnemnak kha a rak cham tiah ca chungah kan rel bal. A nu le pa ṭhathnemnak a thei i a fimmi nute cu atu ah.